I roto i teie nei tablet, tē vai ra puta a te ʻĒtārētia, bibliothèque. Tē ʻite ra tāua e reo farāni nā teie. E nehenehe e hurihia atu nā roto i te reo Tahiti. Nā reira, haere mai tāua i ʻō nei. I roto i te langue, māʻiti atu ai te reo Tahiti. E rā, ʻua hurihia nā roto i te reo Tahiti. E parau tāua, e hinaʻaro tāua e haere tiʻi mai te mau haʻapiʻiraʻa a te mau peretiteni, tei ʻō nei. Māʻiti tāua ia Iotefa Temita. E te pene 5. ʻAi, mea naʻinaʻi roa te mau reta. ʻIte mai te taiʻo. Hei tāua muri, nō te faʻararahi terā mau reta. I ʻō nei. E ʻimi tāua, taille de texte. Te taoʻa ʻuoʻuo, e ʻume tāua faʻararahi te mau reta, e rā, ʻua rarahi. Vai tāua i ʻō, mea au terā nā tāua. E ʻite mai te tāua tei ʻō nei. Hiʻo faʻahou tāua ia Iotefa Temita. ʻAia, mea rarahi maitaʻi te mau reta, mea au roa. E ʻite maitaʻihia te mau reta, te mau taʻo, tei hōhoʻa i te tiʻamata. Ok. Hiʻo faʻahou tāua muri, e parau tāua, hinaʻaro tāua hōʻē aʻoraʻa i roto i te ʻāmuiraʻa rahi, nō te ʻāvaʻe ʻēperēra 2018. Haere mai tāua i ʻō nei. E teie te ʻāvaʻe ʻēperēra. E ʻimi tāua te aʻoraʻa a Nelson, Peretiteni Nelson, nō te pureraʻa e avatea, nō te tāpati, i ʻō nei. E rā mai. Mea au roa nāʻu te tuhaʻa, nō te mea tē vai ra terā video, e nehenehe e mātaʻitaʻi ia Peretiteni Nelson, e faʻaroʻo tōna reo. Tāumi noa nei play. E hurihia mai nā roto i te reo Tahiti. Māuruuru Elder Gong e Elder Soares nō tō ʻōrua faʻaʻiteraʻa i tō ʻoutou manaʻo. Māuruuru mātou nō ʻōrua e nō tō ʻōrua mau hoa. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻimi tāmau nei mātou i te arataʻiraʻa nō ʻō mai te Atua, i te E rā. ʻAita anaʻe ʻoe e hinaʻaro hiʻo i te video, tē vai ra tōna aʻoraʻa i raro nei. Mea pāpaʻihia. Pauroa tāna aʻoraʻa taʻatoʻa, pāpaʻihia. Nō reira, ʻaita ʻoe e maʻiri faʻahou i te tahi aʻoraʻa nō te ʻāmuiraʻa rahi. Hoʻi faʻahou tāua muri. E parau tāua e hinaʻaro tāua e faʻatiʻa te ʻāʻamu i tā tāua mau tamariʻi. Haere mai tāua roto tamariʻi. Tē vai ra teie nei puta. Te mau ʻāʻamu nō te faufaʻa ʻāpī. Te mau ʻāʻamu atoʻa, tē vai ra tō rātou hōhoʻa. Mai teie te huru, te tamaiti ʻo Ietu. E rā. Te taʻa ra, tē vai ra te hōhoʻa. I roto i te roaraʻa o te ʻāʻamu, tē vai ra te hōhoʻa. E nehenehe ʻoe ʻia faʻaʻite atu tā ʻoe mau tamariʻi i te ʻāʻamu. Mea ʻōhie roa. Nō te haereraʻa i te pureraʻa nei, ʻaore rā te ʻāpoʻoraʻa. E nehenehe e rave noa te tablet nō te haere atu i te pureraʻa. E nō te faʻaotiraʻa tā tāua raveraʻa i teie nei mahana, e hīmene tāua, hōʻē reo hīmene, i teie te huru. E parau tāua, e hīmene tāua, piʻi mai ra te Atua. E rā, pāpaʻihia te hīmene. Parau tāua, hinaʻaro tāua te pehe, nehenehe tāua ʻia hīmene. E rā, tei pitopito i raro. E rā mai. Mea au roa, ā? Nehenehe e hīmene, ā? Hoʻi faʻahou nā muri. Tāumi, flèche, flèche. Nā ʻō noa. Oti, hoʻi faʻahou mai tāua i ʻō nei. Terā ia tā tāua faʻanahonahoraʻa nō teie mahana. Mea pāpū roa ē i roto i te mau ʻāvaʻe e haere mai nei, e rahi roa atu ā te mau puta e vai mai i roto i teie nei vairaʻa puta tā tāua, nā roto i te reo Tahiti. Māuruuru te faʻaroʻoraʻa mai, e ʻia ora na.